Jetzt werd emol een Vierer gehen. Un fünfe um, gell? Fünfe. Ich bau einfach mol drauf los. Ich mein, wenn's uns net gefällt, dann reißen mer's ab. Ganz einfach. Un dann wern mer hinti gehn, oder? Die Frage is grad, wie weit gehn mer hinti? Wie schaut da hinten aus? Ja gut, so weit gehn mer net, gell? Der is wieder da, schön. Die Weedsau. Du Schlechte, gell? Jetzt hat's die. Unverschämt wie immer. Ui, der schießt die. Hol mei Säbel. Den muss ich da schlagen, gell? Hilft nix. Der wird immer unverschämter. Ja gut, bissel Schießpulver. Mein Gott, die kommen net zum Bauen, gell? Dauernd jagen die die Viecher. Okay, Bub, jetzt bauen mer. Wie weit bau ich hinti? Das is die Frage, gell? Wie weit gehn mer hinti? Da rum brauch ich natürlich das Gleiche, gell? Da gehn mer ebenfalls einen außer. Fünfe. Pass auf. Zack, zack, zack. Und da zu. Und dann natürlich hinti. Mein Gott, der Scheiß da. Der geht da weg, gell? Wie will denn das? Oh. Die machen ja ein bissel mehr. Geh mal da um, gell? Da is nix zum Wegbauen. Haben mer drei. Pass auf, ich zähl mal hinti. 10. Ja gut, bissel was muss schon sein. Jetzt sind mer bei 20. Langt das, ha? 20. 20 hinti. Oder 25. Jetzt muss ich wieder, pass auf, fünfe um. Wie viel hab ich jetzt? Vier, gell? Dann is das Nummer 5. Und hinti. Mit Vollgas. Der schnellste Maurer der Welt. Ja, ich weiß ja net, das Eck da, ha? Das Eck da. Schaut beschissen aus, gell? Ein Eck zu viel. Da müsst da ein Eck herkommen, oder? Damit das gleich ausschaut. Aber da kommen keine Treppen her. Weiß net, klangt das als Getreidefeld schon, oder? Ich mein, groß genug is ja. Und zur Not können mer's noch ausbauen. Und man muss dazu sagen, ich soll ja grad mich ernähren. Ja gut, passt schon. Das heißt, jetzt werden wir mal bis herfüllen. Gib mir Erde. Nein, geht obi. Scheiße. Wer grabt da die Löcher rein? Wer stört? Ach so, der Baum. Der muss aber noch dran glauben, gell? Irgendwann. Was sagt er? Keine Erde mehr. Scheiße. Pass auf. Dann graben wir die weg, gell? Die gehört doch eh weg. Grab um dein Leben. Scheiße. Da muss ich auch noch hinter, gell? Ja, ein bissel mehr. Pass auf, jetzt Moment. Und vorwärts. Aber da kennt man schon einen Unterschied, gell? Mit der Iron Mining Cell. Mit der Lumite Mining Cell geht natürlich noch schneller. Ja, wie schaut denn aus? Wo kommen wir raus? Da sind wir. Und wieder hinten. Weil's grad so schön is. Und? Pass auf, das da oben noch. Nicht, dass man nur schaufeln, gell? Ja gut, das ist dicht. Dicht und zugenäht. Und dann werd ich da hinten, gell? Da kommt der Stein rein. Erde aus der Bahn. Hier kommt die bayerische Bimmelbahn. Ja, so mal. Meine Playlist, gell? Wo sagt er? Da sind wir. Das heißt, jetzt muss ich nach hinten kommen, gell? Schon, oder? Ich mein, das soll ja symmetrisch werden. Jetzt muss ich allerdings. Pass auf. Dann wieder fünf um. Mein Gott. Das ist ein Chaos. Jetzt einmal die Reihe. Weg das. Ja, warte mal. Und dann machen wir fünf um. Viere, fünfe. Ja, wart emal. Mein Gott, ich depp schun übel durch do. Bin ich des Wahnsinns. Ich muss noch an viere. Fünfe. Do muss ich oba. Un dann widder umme. Un dann sollt des relativ gleich ausschauen, gell? Ich weiß ja net, ha? Ich weiß ja net, ha? Aber die Eck do, des gfallt mir net. Ich mein, von do unten schaut's geil aus, gell? Aber oben. Wobei. Des kann ich außer do, gell? Ich stell do keinen. Net des. Jetzt hab ich allerdings des Problem, dass do was fehlt, schön. Nein. Schaut des so besser aus, ha? Jetzt werd ich's mal so lassen, ha? Schun, oder? Lass ma so. Scheißegal. Aber des do hinten, gell? Ich mein, ich plan do vorne vielleicht a Wasserbecken her oder so. Oder en kleiner Garten. Aber do hinten. Oder? Hinten lass ich's emol, gell? Des könne ma immer noch ändern. Falls uns des net gfallt. Ja, wart emol. Hinten muss ich graben. Do graben ma. Net do vorn. Damit ich e bissel en Durchblick hab. Seht ihr, des muss ich sehen. Ich weiß net, is des fröhlicher, ha? Der Soundtrack. Widder net. Ja gut. Kann ma lassen, oder? Erst emol. Wie schaut der Baustell aus? Ja, bei der unten, gell? Do hab ich ja drei freilassen, gell? Un do hab ich zwei. Des passt schun, gell? Ich möcht nämlich do unten a Wasserbecken bauen. Ein Wasserbecken. Aber wie? Ein Wasserbecken. Mach ich des? Ein Brot, oder? Des heißt, die Reih muss weg. Ich weiß net, mach ich des Wasser bis do her, oder? Lass ich den zu, ha? Drei hätt ma do. Mache ma viere, schaut schön aus. Dann müsst aber die untere Reih weg, gell? Ich mein, die sieht ma dann. Do ma Steine rein. Frische Steine aus dem Ofen. Okay, Steine marsch. Ja, aber nix. Oh Gott, was tu ich da? Schau hin, wir bauen so einen Scheiß zusammen. Pfusch am Bau. Un da hinten werd ich wahrscheinlich, weiß net, das vielleicht wegrahmen, ha? Seh ich schon. Un da brauchen wir Wasser. Frisches Wasser. Das bedeutet, ich müsste Wasser holen. Na, da haben wir was, sag das. Aus dem See nebenan. Sollte funktionieren, oder? Mit der Iron Mining Cell. Schon, gell? Sauge Wasser. Bei Minecraft hat man noch einen Eimer hergenommen. Da drin wird alles gesaugt, gell? Jetzt haben wir 12. Ich nemm mal 20 mit, gell? 20 Wasser. 19. Und 20. Ja, wenn das da. Ein Leafy. Was haben wir da? Höhle, ha? Oder schon mal unten? Ja gut, bau noch nicht zu. Den machen wir später. Okay, Freunde. Wassermarsch. Langt mir das, ha? Schon, oder? Geht das? Oder gehen noch ein Vierer. Ich weiß ja nicht. Aber dann hätt ich da keine zwei Grünstreifen mehr, gell? So wie da. Das passt schon so, oder? Das langt. Allerdings möcht ich jetzt oben ebenfalls ein Wasserbecken haben, gell? Und da soll dann Wasser runterfließen. Jetzt ist die Frage, wo fließt das Wasser runter? Drei. Lass mal da Wasser fließen, ha? Auf der Seite und auf der Seite, gell? Was haben wir gesagt? Viere. Vier Stück. Viere freilassen und der fünfte weggert. Kriegt das. So, ich möchte behaupten, dass schon wieder Nacht ist, ha? Und da los. Was? Minischweine? Die Minischweine und ein Mini-Leafy. Allerdings tot. Die ist auch genauso. Okay, Buben, ich würd mal sagen, gehen wir schnell ins Bett. So, wie sollt man sein? So, mein Schwein gehört zu mir. Schon, oder? Die Sau gehört einmal gewaschen. Das Schwein gehört gewaschen. Wie schaut denn da aus? Wasser und Obsidian. Machen wir gleich. Jetzt mal schlafen gehen.